Hey, bon nochi, bon nochi, bon nochi, bon nochi. Bon bini un bia mas na nos programa The Shining Light, tur djamars anochi di 10 or na Hulanda i 5 or na Kòrsou. E nos ta bek. Anto awe trobe nos tin un dushi programa, mi kasá. Sí, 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 sí. Nos tin nos invitado djawe nochi, Arthur Nivelak. Mi ta hopi entusiasmá, nos sa tin algun kombersashon ku Arthur, anto mi ta gewoon den ekspektativa pa mi bai tende di Arthur tur lokual ku e ta hasi, pero tambe un parti di manera semper den nos programa, ken ta Arthur Nivelak? Manera bo sa di nos, nos ta gusta trese dilanti ku ta hasi algu positivo. No bisa hopi bia kaba di nos programa, no ta mai ku ta hasi. Kada bijdrage ku bo por duna, si bo ta yuda hende bani bo kas, si bo ta yuda hende bieu, bo ta yuda hende di kome, kada un kos ku abo por hasi ta algu importante, pasobra tur granito ta yuda. Anto, den kaso ku nos tin un meneer Arthur Nivelak ku su kurason, lo bo tende di dje mes, mi ta kere nos lo kòmbersa sierto kosnan ku por ta boso por ta no tabata sa di dje, pasobra tin ora bo ta mira hende ku un gran kurason, bo ta puntra bo mes, pero ta kon bin e ta hasi ku loke e ta hasiendo ei? Ta ki ta e motivashon pa hasi e kosnan ku e ta hasiendo? Tras di kurason. Sí, ki tin tras di kurason. Sí, sí, anto Arthur Nivelak no ta un hende ku deskonosí, nos ta mira diferente programanan na televishon, bo por mira e meneer aki, ta un meneer ku tin su mes, bon, e tin su mes bureau, e tin su mira, Sí, su mes arbo-bureau na su mes Kòrsou. Arbo-bureau, e ta hasi rechtshulp, no, tin diferente lista hopi grandi, pero nos ta bai subi e mesora pa esnan ku no konosé Arthur, nos laga nos wak, nos tambe tin Arthur no. Arthur Nivelak, felis nochi, bon bini na nos programa The Shining Light. Felis nochi i hopi, hopi, hopi danki ku mi por ser konosí ku boso, anto ku mi por ta den boso programa. Welcome, Arthur. Pa nos ta un honor, Arthur, di tin bo den nos programa. Maria bia nos ta kuminsá nos programa kontra nos hende ku ta den nos programa ta di unda ta bini, di kua bario, ta unda el a lanta komo mucha. Anto nos ta hopi benieuwd pa sa Arthur Nivelak, ken ta Arthur Nivelak, anto di unda Arthur Nivelak ta bini, ta kua bario bo a lanta dia bo tabata mucha? Ok, laat mi kuminsá aki ku m'a nase den un gezin. Kaminda ku mi tin mi mama ku mi tata, kasá. Nos ta tres ruman. Ami ta esun di mas chikitu, mas yòn. Anto mi tin un ruman hòmber mas, mi tin un ruman muhé. Nos a lanta den e bario di Brievengat, ku tabata un bario ku no tin e nòmber di mas mihó, ku a produsí tòg basta hendenan positivo, pero banda di esei el a produsí tambe bastante hende ku ta menos positivo. Loke ku mi por gradisí mi mayornan te awor aki ta ku no ta importante di kua bario bo lanta, ta importante e edukashon, e amor, e konfiansa, e rèspèt ku nan a hinka den mi, nan a planta den mi. Anto esei ta di gradisí na mi mayornan ketu bai. Lástimamente ku 14 aña pasá mi a pèrdè mi tata ku Alzheimer, anto el a haña komplikashon, pero tabata un voorbeeldfiguur den mi bida ku mirando ku hopi hende na Kòrsou tòg a sali for di un gezin no volledig tur ora, anto ku tatanan ku no a invertí den nan yunan, ami sí por gradisí ku gracias a Dios ku ta morto a kita mi mama ku mi tata for di otro. Pero mi mama ku tin 85 aña awor kita ketu bai e belangrijke speel di ta tene su tres yunan huntu ku otro, dunando mes amor. Dus esei ta mi kuna ku mi a sali for di dje. Ok, hey, great. Ai, nos bai un tiki mas verder, mi ta interesá den bo CV, mi ta interesá tambe di lokual nan ku bo a logra den bida. Pero tambe, splika nos na bo den bo hubentut, ki tipo di mucha Arthur tabata ta? Bo tabata un hóben verlegen, bo tabata un hóben ku tabata bai pa e kosnan? Ki tipo di hóben bo bisa ku nan tabata bisa ku bo tabata ta? No, bo sa ku mi ta hopi eerlijk, bo sa, tabata tin sierto situashonnan den mi bida ku no tabata. situashonnan agradabel, pero kontra di di konsiente di konsentimentu di mi mayornan. Laat mi splika boso dikon mi ta deskribí mi mes komo un ongelukkige kind na chikitu. Mi mama ta sali for di e rasa di dominikana, ya. Anto dus bo ta imaginá ku tin blanku den mi famia, anto mi tata ta koló skur, neger. Anto ki bo ta haña? Bo ta haña ku mi tin un ruman hòmber ku ta koló kla, anto bo ta haña ku ami ta koló skur. Anto hopi bia ta parse manera ta ami ta yu adoptivo, ya. Dus anto esei ta e stereotipering ku nos komunidat tene hopi bia. Pero kiko a pasa tambe ku hopi bia dor di ku mi ruman hòmber tin e profil ku hopi hende ke pa karga nan renchi di kasamentu, karga kola, karga kiko, karga tòrno. Dus nan tabata pidi mi ruman hòmber hopi bia pa hasiel. Anto ami komo mucha a bira konsiente ku eigenlijk mi no tin e profil ku ta wòrdu deseá na Kòrsou pa ami tambe por karga kola ku meni e ora ei mi a sera mi mes. Dus esei ta un testimonio ku semper mi ta trese dilanti di kon pasobra hopi bia mayornan kontra di nan boluntat pasobra mi ta stima mi mayornan masha tantu mes. Nan tampoko no tabata sa e pedagogik mas mihó ku ta posibel pa nan sa kon nan tin ku eduká, anto juist pa nan no aseptá ku kada bes ta pidi unu so, anto lubidando e otro, ku a duna ami e impreshon ku ik ben dus niet volwaardig, mi no ta bunita sufisiente, anto esei a pone mi sera. Dus e parti di jeugd ei, pa ami mi ta deskribí di, ounke ku mi a lanta den un gezin hopi sano, pero tòg mi ta deskribí di komo un parti hopi infelis di mi, pasobra bo tabata lanta kasi ku e kompleho di minoria, Pasobra mundu no tabata mira bo komo e profil ku mundu ke mira. Anto, despues ku mi a a a bai traha nan, mi kuminsá esei ku mi a bai mi a studia promé Longhart Laboratorium, dus mi a kuminsá traha den hospital komo laborante di pulmon ku kurason den CEOS. Trahando einan, ora mi ta hasi mi onderzoekennan, hende ta papia. Pashèntnan gusta papia ora bo ta bezig ku nan. Esei ta mi komienso di mishi ku kurason di hende. Pasobra ora pashèntnan ta papia, den mi ora liber mi ta bai bèk serka nan anto mi ta purba yuda nan. Por ehemplo, no hende no a biba paña pa mi, yo laga mi koriente no wòrdu kòrtá, yo laga, yo laga. Einan mi a kuminsá yuda hende. Dat is mijn trayect. Esei ta mi mi promé trayecto ku mi a kuminsá realisá ku mi kurason ta bati pa yuda. Dus, mi ta kòrda ku dòkter Royer, internista, a mira mi ta hasi e kos ei. Anto el a yama mi pa papia ku mi, el a puntra mi dikon mi ta hasié. Enton mi a splik'é ku tin hopi hende drumi den hospital ku ta infelis, tin hopi hende ku tin yen pregunta, tin hopi hende ku nan nan no tin hende pa nan por kompartí kuné, anto no tin hende ku ta bini pa bin yuda nan. Anto p'esei mi ke yuda nan. Kiko nan a hasi ora e di ku mi, Boso kiko ta bai kuminsá un opleiding mbo Sociale Hoogste-opleiding na Kòrsou, bo ke bai vòlge pa bo haña e sierto toolsnan pa bo por yuda hende? Mi di kuné, Ta bon, mi ta haña kos great, ya mi por yuda hende mas mihó. Mi a bai hasi e mbo Sociale Hoogste-opleiding na Kòrsou. Ey, e kos a mishi ku mi. E kos a pone mi kuminsá blui. E kos a pone mi kuminsá haña un spiel mi dilanti ku je kan wel ongelukkig zijn, pero tin mas ongelukkig ku bo. Dus e ta boost mi, el a boost mi. Ora mi a kaba ku e opleiding despues di kuater aña, mi a kita, mi a tuma mi ontslag dirèkt for di hospital, anto e ora mi a bin Hulanda. Ora mi bin Hulanda, mi a bin hasi mi hbo Algemeen Maatschappelijk Werk na Groningen. Einan mi a bai terapia tambe pa mi por deal ku e kompleho di minoria ku tin e simia ku tin den mi sistema. Ya? Dan i mi a wòrdu bevrijd di esei kaminda bo ta siña aseptá bo mes manera bo ta. Ya? Outomátikamente mi a slag ora pa mi hbo Algemeen Maatschappelijk Werk. Mi ta kòrda e ora mi a bai over na Utrecht, mi a bai spesialisá komo bedrijfswetenschappelijk werker. Esei ta mi post-HBO ku mi a hasi. Mi a bai bèk Kòrsou. Na Kòrsou mi a bai traha na Arboconsult, trahando einana despues di un par di aña mi a ripará ku eigenlijk komo bedrijfsmaatschappelijk werker hopi disiplina tin, hopi di bisa, anto ami mes no tin muchu di bisa. Ta nan ta deal pa mi, ta nan ta bepal mi plan. Anto esei no ta den e sistema di Arthur. Kiko Arthur a hasi? Arthur a bolbe pidi gobièrnu ku e tin mag di bai Hulanda pa bai dòktorá. Na gobièrnu di ku mi nò, mi no tin mag di bai. Ami ta un hende ku mi no ta laga nada stroba mi pa bai dilanti. Mi a tuma buitenbezwaar anto mi a bin Hulanda tòg, mi a bai ora e Universidat di Amsterdam. Mi ta hopi eerlijk ku boso, mi no ta tin sèn, e sèn ku mi ta tin ta pa mi paga universidat, anto sobrá sèn tabata nèt pa mi kumpra un saki batata tur luna, anto riba e batata mi a bibi te luna te dia ku mi a kaba mi studi. Masha tiki sèn. Pero mi meta tabata ta ku mi tin ku kaba mi universidat, anto esei mi a hasié tambe. Ora mi a kaba, mi a bin Kòrsou, einan mi a wòrdu overvallen. Einan mi a wòrdu atraká, paso e dos personanan ku a atraká mi anto a bisa mi ku kiko mi ta kere. Bo ta manera tabata Dios, bo boka ta grandi, bo kier sa ta abo abo por tur kos. Mi no por bisa bo di unda e kos ei a bini. Nan a purba di hinka mi den e trampa asta di bisa ku mi a pasa droga, mi ta den prizòn na Hulanda, anto ta p'esei. Pasobra mi ta kòrda un hende grandi di edat ta bai bisa gobièrnu no tuma mi bèk pasobra mi ta mi ta den mundu baho, mi ta den droga, mi ta den, dus purba di pinta mi masha sushi mes. Maar danki Dios tòg el a logra ku nan no a kere e persona anto ku mi por haña mi trabou bèk. Anto asina dus komo spesialista laboral despues di a keda un aña i dos luna na kas den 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 pasobra loke ta hopi bunita pa mi bisa tambe ku ora ku mi a wòrdu overvallen nan a verbrijzel tur mi dos pianan. Nan a bora mi ku un heru kibra tur verbrijzel tur mi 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 bòtenan. Anto mi a yega hospital e ortopedi ku mi cosa meneer Niflak nos no por hasi nada mas mi ta kere ta bon pa laga bo mama yega anto nos ta amputeer bo pia. Kiko? Wow. Nos ta amputeer bo pianan. Ora mi bisa nan bo sa no amputeer nan, hinka nan numa den e gordel anto laga nan daña. Anto ora nan daña e ora ei mi ta laga boso kita nan. Pero awor aki nan ku bo ta firma ku ta bo mes ta bai di akuerdo? Mi di nan si, mi ta firma. Anto gracias a Dios te awor aki mi tin mi pianan sin hasi nada ku nan mi tin mi mi ta kura nan ka niun hero nada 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 dus mi ta kana tambe normal dus tur kos ta oke sin operashon anto ora ku mi tabata rekapur re ku se hita Rekuperá. Rekuperando mi a bai yama danki na tur e Miles di hendenan pasobra esei tabata un di e momentunan ku mi a realisá ku Kòrsou sa ku Arthur Nivelar t'ei i Kòrsou sa ku Arthur Nivelar ta yudando hende. Pasobra e manera ku mi a wòrdu opgevangen den hospital, e manera ku hendenan ta bashi den hospital te ku hospital mester a reguleer e bezoekurennan pasobra no por laga tantu hende drenta. Einan mi a realisá ku tòg Kòrsou sa kiko mi ta hasi. Sigur, sigur. E ora i mab'e yama danki. Anto, yamando danki na postkantoor, un mucha hòmber a bini pafó di su lokèt, anto el a puntra mi ku mi ta konsiente di kon mi a pasa den e kos aki. Konsiente? Bo ta kere ku bo ta konsiente di kon bo pasa den un kos aki, un kos kruel asina aki? Ami ta den ròlstoel ainda ku kos, anto bo ta puntra mi ku mi ta konsiente. E di ku mi pensa bo bon, esaki ta mi karchi. Mi ta kere ku un dia nos tin ku papia pa mi splika bo dikon a pasa den. Mi a rabia ku e mucha hòmber, mi a hasi e kos ku mi a bai hasi na pòstkantor i mi a bai. Sherwin, un dia mi ta sinta na kas, un bashí a dal mi, un bashí, kaminda ku mi tur hende ku mi ta rondoná di hende, pero e dia ta hopi bashí, dus mi a bai den e agenda, ken ku mi blader e no ta bisa mi nada pa mi por yama e persona, mi a kai riba e persona ku a duna mi su karchi. Wow. M'a yam'é. E persona bini serka mi anto di kuma mi ta sinta warda bo yamada, anto e ora el a splika mi ku e ta un kristian i e ta un worship leader, anto ku el a invita mi ku mi ku bai iglesia kuné. Mi kuné no, mi no ta bai e kaminda di Haleluya, grita, bati, gula, bula, bula na ei kansa mi mente ora ki sesenta ta mi intencion tampoco, dus bai ku mi kas anto nos ta kla ku otro. Ma dat heeft mij nooit van mijn leven meer losgelaten. El a keda achtervolg mi unda ku mi bai e kos ta keda den mi mente, bo tin ku bai iglesia, bo tin ku bai iglesia di gai. Bo sa mi a lanta un dia skondi. Mi bisa no hende, mi mes a purba di kura mi auto ku mi bresa m'a bai iglesia. M'a parkea mi auto skondi, tabata iglesia Bida Nobo. M'a bai pa mi topa e gai, e gai ta pará ku un paki regalo, e regalo tabata un Bijbel, e di ku mi ku Dios a pone den su kurason ku mi ta bin awe, anto welkom. Ata e Bijbel aki, anto bon, esei tabata mi kombershon te awe ku mi ta kristian. M'a keda cristian te awe, gracias a Dios. Te ora ku m'a disidí ku mi ke yuda, mi ke ta mas riba mi mes, mi ke tin mas espasio pa mi yuda mi pueblo, pasobra ora bo ta traha serka hende bo no tin tur ora e espasio pasobra bo tin ku kana manera nan ke pa bo kana. Korekto. Eri di un bon salaris, di un bon organisashon ku mi ta tras di dje ku tur siguridat, ku tur kos, m'a lanta un dia, m'a di mi ontslag en m'a bai sero. Di salaris m'a bai nul. Anto ora ei, anto a kabi kumpra mi kas december, anto m'a duna mi ontslag dus februari. Dus otro aña Promé di februari mi ta hasi dies aña ku mi a lanta Optima BV. Anto Optima BV a krese te awor aki awe papiando ku bosan mi ta papiando di un holding, Optima BV Holding. Sí, sí, sí. Ku tin su Optima Arbodienst, Optima Arbo Academie, Optima Bureau Rechtshulp, mi tin mi mes verzuim applicatieprogramma. Ku ta Absentium, mi ta na Surinam, mi ta na Boneiru, mi ta na Sint Maarten, anto nos tin bedrijfnan na Aruba. Mi ta direkteur, pero mi ta trahadó ketu bai, so den e kurpa aki no tin lugá pa ta direkteur, mi ta trahadó. I mi kurason ketu bai ta un kurason di yuda, un kurason di sali pa hende. Un kurason di seka lágrimas di esnan ku ta yora mi dilanti. Mi ta kere ku nos por bai mas dip aden, pero esei ta eigenlijk mi trayekto in een in een nutshell di ken ta Arthur profeshonalmente. Oké. Arthur, bo menshoná bo menshoná en bèrdat bo yega na na Optima Holding BV. Na e momento ku bo tuma e desishon ku bo neem ontslag, anto bo tabata sa na e momento ei kaba kiko bo ta kebe hasi? No, wak. La mi ta hopi eerlijk ku bo, Giovanni. Mi tabata tin dos aña promé ku mi a tuma ontslag ku kasi eigenlijk bo no tabata sinti bo kontentu mas ehersiendo e trabou ei, e manera ku e ta wòrdu hasi pasobra Mi tambe a spesialisá komo spesialista laboral i mi ta trahando den un arbodienst na Kòrsou ku tabata e úniko arbodienst di Kòrsou. Pero e metodologia ku nan tabata usa tabata kontra di mi. Kasi mi tabata haña mi mes medeplichtig den kosnan ku ta wòrdu hasí ku mi no ta para su tras. Pero pero bo no bo no bo no por hasi muchu kuné pasobra mi ta ondergeschikt. Ma purba di cambi'e, pero ik ben de baas, anto ja, bo tin cu gewoon cumpli cu loke cu ami ta bisa. Pero e cos tabata bati, bati, bati masha hopi mes. Anto mi tabata ripara cu mi tabata bira ongelukkig. Giovanni, mi a bai un conferencia na na Africa. Anto na Africa mi tabata cana, mi ta papia cu hendenan, anto mi a ripara con cu tiki con feliz nan ta. Ja. Aha. E kos ei a duna mi un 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 boost ku nan ku no tin nada, nan ku tin un dak ku zim, ku tera abou ta mas felis ku ami ku tin hopi, iets klopt niet. Ja. Ora mi a bin Kòrsou, anto mi a tuma mi ontslag. Op dat moment ku ora mi a tuma e ontslag, Intuitivamente m'a tuma e ontslag, m'a bai kas. Sintá den mi kas nobo, m'a puntra mi mes, Kiko m'a hasi? I kiko awor? Ki ta bai pasa ku mi? Mi tin un hipotek ku mi tin paga. Mi por pèrdè mi kas bèk. Pero, wak, dor ku mi ta sirbi Dios, bo tin un, bo tin un, un kerensia tambe i bo tin un, un fe ku e no ta laga bo na kaya. Anto esei mi a pone dilanti. Mi ta kende wak Dios, mi ta kere ku ta abo a laga mi tuma e desishon aki pasobra lo bo tin un plan ku mi. Oke, awèl mustra mi kiko ta e plan. Anto ora mi a kuminsá, mi di bo sa, mi ta bai sinta tene mi computer, anto mi ta bai kuminsá duna konseho na empresanan kon mas sano mi por hasi nan. Esei ta ta mi intishon. Anto m'a kuminsá solisitá, manda kartanan bisende nan ku mi por bin yuda bosan hasi bosan wèrkplek mas sano. A dura mi tres luna i mei i despues di tres luna i mei e promé empresa ku ta Seaquarium, Dolfijn, a yama mi bisa mi nan tin un konflikto den nan organisashon ku mi ke bin ruime op. Giovanni Jamin e di ta ta mi dia di mas felis. Bo ta lanta extra trempan, bo ta baña, bo ta bisti, awor aki mi ta besti algo ku ta di mi. Mes. Si. Eseinan a habri porta ku for di e dia ei, letterlijk, for di e dia ei, despues di tres luna i mei ku mi a prepará mi mes profeshonalmente, spiritualmente, kon mi ta bai forma mi mes, pasobra un kos mi tabata sa si ku Arthur no ta bai traha mas pa ningun hende, pasobra mi no ta para tras di hopi kos ku ta susedé den wèrkplèknan. Ya, mi no ke ta parti mas di e tipo di wèrkplèknan ei. Anto te awe, promé novèmber, dies aña ku mi a kuminsá riba mi mes, anto mi ta gradisí Dios pasobra ta tur santi dia mi ta krese, mi ta krese, mi ta krese. Optima a haña su posishon na Antias, na Kòrsou, anto Hulanda tambe, pasobra mi tin hopi partnersnan ta traha kuné for di Hulanda, anto mi ta kontentu ku e e adviesbureau ku mi a kuminsá kuné a para bira un holding. Ok. Ora nos para, ora nos para ketu riba arbodienst, mi ke bai riba arbodienst mesora. Arbodienst, ora un doño di trabou manda manda bo arbodienst, Anto ta hopi bia tin bia kita nan ke kita bo for trabou anto ora bo yega arbodienst hopi bia no no ta berdad pero hopi bia bo ta tende arbodienst ta werk samen huntu ku e doño di trabou pa mas lihé nan por ruim op bo dus pero den e kaso di bo arbodienst pasobra mi ta kere ku hopi hende ta puntra nan mes e koe tambe tin ora mi bai arbodienst ta nifiká ya tur kos a kaba pasobra e doño di trabou ta Ke ruim op. Hoe zit dat eigenlijk, Arthur? Wak, un arbodienst ta eigenlijk juist e balansa entre werkgever ku werknemer. Bo tin mag di laga niun di dos kai. Oké. Esei ta e goal, e meta di un arbodienst. Inderdaad, m'a sali di un arbodienst ku por ta a duna e beeld ei di tur e añanan ku e tabata tei komo promé. Ami, mi uitgangspunt tabata ta semper ku Mi arbodienst ku ami ta bay lanta, mi eigen regiemodel, preventief anto no curatief, anto mi ta demedicalisa. Pasobra mi sa ku hopi hende ta bira malu dor di situashonnan laboral no sano. Pasobra nos poblashon ta 20% so ta malu medisch, sobrá ta doordat ku nan bida privá i ku nan bida laboral no ta sano, anto bo ta kreando malesa. Anto ami kis pa mi no ta bira e arbodienst ku ta bai medikalisá, ku ta bai duna bo AO sin find out kiko ta e pustema. Anto mi ta saka man pa bo pa mi yuda bo. Anto einan mi a realisá ku komo arbodienst Kòrsou no sa mes kiko ta arbodienst. Ta einan mi a kuminsá ku e Arbo Academie. Pasobra mi a pensa pa mi por hasi mi wèrkplèknan sano mi mester kuminsá eduká management pa nan sa kiko nan tin ku hasi i kon nan tin ku mantené e hendenan mas sano i komprondé nan mas mihó. Ora mi a kuminsá ku mi arbo-opleiding, mi a ripará kuantu inhustisia tin den bedrijfnan. Einan mi a lanta Bureau Reso, kaminda ku mi ta stimulá mi werknemersnan pa hiba werkgeversnan korte ora tin abusu laboral. Ke men di e ora ei mi ta pará neutral i mi ta bisa tur werkgever ku mi skusluit ta na mi arbodienst ku bosnan no kooperá i hasi e trabou vanuit goed werkgeverschap i ku mi mester siñalá abusunan ku ta sosodé den trabou, mi ta stimulá werknemersnan pa bai korte. Pero den mesun rosea ku werknemersnan tambe ta maltratá nan werkgeversnan, mi ta stimulá e werkgever tambe pa bai korte. Ke mene mi a keda i mi a mantené te awe huntu ku mi tim un neutrale positsie. Es ku no ta kumpli ku e lei di labor, esei ta wòrdu hibá korte. Ya? Dus einanan, pa mi kontestá bo pregunta, tur hende sa bon bon ku Arthur Nivelat su posishon komo arbodienst ta neutral. Pasobra mi ta bai korte, despues mi ta sinta bèk ku management na mesa pa tur sobrá ku mester di mi. Ja. Anto, gracias a Dios, nan a custumá cu esey di mi, nan a aceptá esey tambe di mi, cu mi no tin problema pa bedrijvennan sluit aan, pasobra nan ta haña cu juist mi ta coach nan na un manera sano. Te mi arbodienst ta hopi neutral, anto tur hende sa esey. Arthur, e cosa aki mi ta haña tremendo pasobra en berdad Bo tin mester di na kada un di e nivelnan ei, wak, nos konosé hoy en dia na Hulanda tambe den e temporada ku ami tambe pasobra mi ami tambe ta ondernemer, zelfstandig ondernemer pa un par di aña kaba, pero tempu mi tambe tabata na trabou, mi mes a mak mei un kaso kaminda ku Bo ta haña bo ku arbodienst, e sistema di arbodienstwet a kambia asina tantu ku arbodienst no ta buska pa sa kiko ta e problema òf kiko ta, no, arbodienst ta bisa bo, trabou ta bisa ku bo tin bai traha. Ke men di binnen drie dagen bo mester na trabou. No ta bai wak e onderzoek kiko ta e okashon, kiko ta e problema, unda e kos ta sinta, nada. No tin kòmbersashon over di e pd, tra tin ku bai tra. Si bo no ke bai tra, Ta bai wak ta bai hasi ku. Dus no tin un overweging. Anto hoy en dia e tendencia den seka e e e e werknemer ta van ora mi bai arbo, arbo tin un plan ku mi don e trabou. Anto ami tin nada bisa, anto ya, dan dan is het afgelopen. Pero in dit geval, manera Arthur ta bisa aki, pa kada un plaatje tin un tin un entiteit ku por vertegenwoordig e persona na e momento ei, anto na un manera recto. Dus dit vind ik geweldig. Anto mi no sa ku na Kòrsou e ta konosí. No, wak, seka mi sowieso bo no ta mira e bedrijfsarts komo promé, bo ta mira e case manager dan promé. Ja. Anto e case manager ta tuma tempu pa analisá i wak van eigenlijk kon bin bo a yega na e malesa ei, kiko a pasa den bo bida, kiko bo, kon bo bida ta hinká den otro. Ja. Anto laga mi ta hopi eerlijk ku bosnan, ora kendenan sinta kinanan, nan ta kuminsá bini vanuit absenteïsme, ke men di nan a bai dòkter, nan tin par dia na kas, bla bla bla, nan tin ku bin arbodienst. Sí. Pero ora ku bo sinta papia ku nan, anto nan ta konta bo e bèrdat, kiko ta pasando na trabou òf ki ta pasando den nan bida personal. Anto e momento ei e plan ku ami ta traha ku nan, e reintegratieplan, no ta medisch. E plan ta ori. Mi ta schakel de psycholoog, mi ta schakel de maatschappelijk werker, et cetera, et cetera. Anto einan waar nodig nos ta haña e beoordeling di e bedrijfsarts ku ta yuda nos ku e AO, pero e no tin nodi pa e bedrijfsarts ku e no ta malu, nos no ta stigmatisá, nos no ta medikalisá. Anto loke ku bo ta ripará e ora ei ku e momento ei mi ta sinti ora e kurason di e pashènt, kliènt ta bati mas mihó. E momento e ta habri ku mi, e ta bisa mi ku e ta den problema finansiero, òf e hòmber a batié el a sak'é fo'i kas, òf ora ku el a bai kompartí na su trabou, anto trabou mes a buska moda di abusá di dje. Asina anto ora mi no por yega, anto e ora nos ta buska un otro oplossing. Pasobra ku bo mand'é e dòkter, ku dòkter dun'é AO, e bai bèk trabou, e ta bai kai den mesun problema atrobe. Dus e vicieuze sirkel ei nos ta purba komo Arbodienst nos a purba di kibr'el. Anto shona mi ta bisa bo sa ta hopi energia pasobra bo tin ku keda motivá, bo tin ku keda papia, bo tin ku keda invertí pasobra managementnan no ta para habrí. Di kos mi ta e puntra, ta e parti ei mi ta bai bini, Arthur. Kon ta ku e e management pasobra bo tin awoki Optima Arbo Academy ku t'ei pa e management pero nan ta open pa nan por bini i tambe Ya aseptá e parti ei, nan kambia nan mentalidat pa nan tambe por tin un bon desaroyo pa nan trahadónan? Wak, mirando mi kresementu den nuebe aña i kasi dies aña, sí. Pasobra nan mes ta habrí pa mi, nan mes ta puntra mi, nan mes ta aseptá tambe ku mi ta skakel e abogadonan en Kono di nan, pasobra ta hopi kaso m'a hiba dilanti dor di pesten, dor di inconsistentie, dor di maltrato laboral, seksuele intimidatie, noem maar op, tur e kosnan ku ta susedé. Dus ta hopi kaso. Ke men di nan sa di mi, anto mi ta na manera ku Giovanni a bisa, mi ta kasi tur dia na radio, na televishon, na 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 korant, pa mi motivá, pa mi pidi, pa mi por pidi partidonan pa ban invertí mas tantu den nos hendenan, pasobra momento ku bo invertí, bo ta saka mas fruta, eshonan. Outorisashon, hunga grandi, hunga bajon, machtsmisbruik, no, bo ta pèrdè mas tantu. Ya, stima un hende mas tantu, hal'é mas serka, purba di komprendé, bras'é. Anto ku bo tin ku sankshoné, sankshoné tambe, pero den amor. Sí, korekto. Ya, Dun'é balor, eh. Esei ta mi mishon. Awor aki komo arbodienst, awor aki komo direktor, awor aki komo arbospesialist, awor aki pasobra mi tin 50,000 pèchi riba mi kabes, pero e un e pèchinan aki tur un meta nan tin. Ya, sali na vanguardia di hende. Anto stima hende, yuda hende, korigí hende, asta ora mi ta kita hende fe trabou, mi ta kit'ele den amor, saka un otro man pa mi yud'é haña un pan. Ja. Sí. Wow, tremendo, tremendo Arthur. Wow. Arthur, ta tin un situacion, ta tin un situacion di di nauwregeling na Kòrsou, kaminda um, nos ku ta na Hulanda aki, mi ma ma hoop van horen zeggen, pasobra bo ta tende sierto notisianan, ku e doño trabounan a usa e nauwregeling ei Na un manera ku nan por kore ku diferente hende riba e trabou, nan tabata pone nan firma, firma pampel, ku pa nan no bini mas. Nan tabata tin yen situashon hopi ferfelu den e temporada ku nos ta trai lomba, si kuma e ta pasando ketu bai. Mi ta mi por magina mi na momento ku un hende aserka bo asina òf e no aserka bo, si tin miedu, pasobra nos no sea sinsero, na momento ku un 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 doño di trabou pone preshon asina riba un hende, E hende ku tin su koi paga ta disidí por ta firm'é tòg, e ta disidí tòg di bai eens ku tipo di kosnan ku e doño di trabou ta bini dilanti. Ta kosnan ku den e temporada di nou regeling ku tabata tin, e situashon ku ta a pasa na Kòrsou òf ta pasando ei. Konta nos di lokualnan ku bosan a mira i tende den e tempu ei, Arthur. Wak, komo ku mi tin Bureau Rechtshull, Ta nifiká ku Bureau Rechtshull ta habrí huntu ku mi dos abogadonan pa tur hende por yega i kompartí lokual ku nan ta haña ku nan no a wòrdu bon bejegend, ku nan ta inhustu behandel. E nou regeling, eigenlijk e meta di nou regeling ta dor ku e e werkgever ta pèrdè un persentahe di su inkomen, anto gobièrnu ta yud'é pa juist no kita hende. Klopt. Pero e nou regeling a wòrdu usá dor un porsentahe di werkgever na un manera eerlijk, pero e now-regeling a wòrdu usá tambe na otro werkgeversnan kaminda ku nan haña tonnen, ma tòg nan a kita hende. Anto einanan semper mi tabata kontra dikon Pasobra ku bo duna e nou regeling, bo mester kontrolá tambe kiko ta hasi ku e nou regeling. Pero nos tin un malesa na Kòrsou aki ku nos no Nos no ta kontrolá. No. Ya? Pero tambe nos tin un malesa na Kòrsou ku nos tin un lei trèk ku tambe ta funshoná for di dje, ya, ku ora ku mi kontrolá, mi ta kontrolá Giovanni, mi ta kontrolá Sharmin, pero mi no ta kontrolá Arthur. Pero kiko e konsekuensia tabata ta e ora ku hopi hende bira víktima di no kontrolá? Anto hopi bedrijf kuminsá pasobra nan ta bini ku prueba ku kuantu nan bedrijf a haña pero tòg nan wòrdu ontslagen òf tòg nan a pèrdè tantu porsentahe di nan di nan salaris. Tin bedrijfnan ku a sera hañando nou. Ku te awe mi no a mira nada sosodé. Anto esaki ta e kos ku nos ta purba di brinda. E inhustisia aki ku ta sosodé op de werkplek, ku hende bira víktima, ku awor aki nos tin skala di hende na Kòrsou aki ku a pèrdè nan trabou, tin hende tur dos pareha a pèrdè nan trabou, mama i tata, ku awor aki ta sin entrada na drechi, pasobra e voedselpakket ei no ta yena barika sufisiente, e voedselpakket no ta stop e schuldeisersnan, e voedselpakket no ta ta yena, no ta laga mi paga mi mi huur, e voedselpakket no ta yuda mi ku muchu kos, enton esei mi a vosifera semper. Anto un otro kos ku banda di e nou ku mi a pidi gobièrnu tambe pa soshonan, ami ta un hende komo trahadó soshal i nan ta bolbe bisti mi pèchi di trahadó soshal. Ora ku covid a kuminsá, mi a sinta ku mi koleganan pasobra ami a lanta organisashon di trahadó soshalnan na Kòrsou aki. Ami tin mi trahadó soshalnan komo kolega ku nos ta keda vut otro. Ami tin un app ku mi tin kontakto ku tur mi trahadó soshalnan. Na pidi nan ban yuda Kòrsou Prodeo, ban drenta bario, nos kada un ta skohe un bario, nos ta drenta, nos ta bai inventarisá kiko ta pasando, anto nos ta manda e problema pa gobièrnu, wak ku gobièrnu ta por yud'é mas lihe ku ta posibel, pasobra por ta gobièrnu no tin sufisiente hende pa drenta bario. Mi a trae plan, mi a bai serka Minister Koeiman, mi a sinta ku mi team, mi a presentá e plan, e di ku mi masha bon plan mes, mi ta bai kompartié ku mi otro kolega ministernan pa nos por hasi un presentashon, anto nos ta yuda nan. Tende bon ke mi ta bisa, mi no a pidi gobièrnu sèn, te awe mi ta warda señor Koeiman ku su team bin yuda mi i aseptá mi plan. Dus te awe hende keda sufri, te awe no ta tin inventarisacion, pasobra te awe no no sa cuanto hende ta perdando trabou, no no sa cuanto hende tin sin come, no no sa cuanto hende tin sin dak, niun hende no sa. Feit ta asi cu bo a yuda pa kita hende, pero bo no a stop e schuldeisers-nan, bo no a stop incassobureaus, bo no a stop. Ke meni banda di e perdida di trabou, tin hopi hende ta sufriendo awor aki ku e druk finansiero ku nan no sa ku nan ta bai dilanti. Pasobra e shenti tantu florin ku bo ta haña di onderstand ei, mi no por paga mi debenan ku mi tabata tin un salaris di 6000 euro. Anto ta esei ta mi gritu tur dia awor aki. Ja, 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 ja. Wow, wow. Entonces, bo, bo bisa yori ku, ku, ku gobierno no tin un, ja, bo bisa un idea kiko e lokual ku en bèrdat e pandemia aki a hasi ku hende, pasobra ta si uno para papia di parti di pobresa, hendenan ku a pèrdè nan trabou, hendenan ku bèrdat pasobra nos no bai den parti sosial mes, e parti sosial mental mes ainda, mentalmente ku hendenan salú mental, pas mental, tipo di kosnan asina ku bosnan lo ta tende di dje, pero lokal ku bo ta bisa ei ta ku hendenan ta den situashonnan finansieronan ku eigenlijk bo kier a yuda pa bai wak kiko i kon grandi e kos ta? Bo ke bisa mi eigenlijk ku no tin un idea kon grandi e pobresa ta na Kòrsou? Wak, nos tin un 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 kos ku ta un defisiensia aki na na Kòrsou. Laga nos ta hopi franko, nos no ta registrá. Nos no ta registrá. Ke mende kuantu hende no tin kas, kuantu hende ta wòrdu pone riba kaya, kuantu hende no a kome, kuantu hende, unda, unda e sifra ta? Por ta bosnan ku sintá na Hulanda i si sa unda e databank ta. Wèl, ami na Kòrsou no tin e databank. Mi, mi ta mir'é tur dia. Ami ta un hende ku mi a bai asta. Ora m'a skibi riba mi Facebook, un bia m'a skibi ku shonnan, awor ki ta basta, mi no por mas, yuda mi, gobièrnu lanta, ban reskatá e hendenan, mi ta kòrda Punto Final a invitá mi pa bini serka nan den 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 e programa di Punto Final. Einan a mi a bolbe sklama, mi ta bisa pasobra mi kurason ta bati pa e pueblo aki, mi Eigenlijk bo ta bisa fa Arthur, paki bo ta hasi ele? Pasobra mi ta drenta mi auto, mi ta bai mi cas, mi ta drumi, mi ta drumi tranquil, mi traha, pasobra mi tin mi negoshi, mi tin mi cosnan. Pero esey no ta eerlijk, pasobra mi tin mi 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 hendenan cu mi sa cu ta sufri, y e hendenan ta sclama, e hendenan ta meki nan tur dia. Nos tin ora ki un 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 grupo ta birando masha masha grandi mes. Eynan ombudsman a a acerca mi, ombudsbureau. ku tambe a mustra mi karta ku el a benader gobièrnu pa yuda, pasobra tambe ta ta mirando e e e e e e Nesesidat. e lokual ta susedé, ku tampoko no a haña yudansa di ombudsman. Ke meni shonnan, mi no ke papia malu di ningun hende pasobra mi no ta aki pa papia malu. Feit ta si ku aktualmente, strukturalmente nos no sa ki ta pasando, nos no ta yudando. Ya, esei ta. Anto ami ta papiando ainda di hopi hende ku tòg ta ainda tin inkomen. Ki ta pará djusnan ku no ta kai bou di niun arbodienst? Sí. Wow. Kòrda nos no tin trabou sosial nan den bario. Nos no No. konosé buurtmaatschappelijk werk. Nos konosé gespecialiseerd maatschappelijk werk. Ke men di je moet wel ergens onder vallen pa bo tin haña hulp. Sí, sí, bo no ta registrá nunka minda komo Un di personanan ei no tin nada, pasobra bo no tin opbouwwerker manera nos tin akinan na Hulanda. Bo no Bo tin. no tin nada. Bo no tin. Ta ku bo pidi. Kiko ami a kuminsá hasi? Arthur Nivela, Ami a kuminsá, m'a pone riba Facebook shi nan yuda mi. M'a haña sèn, m'a haña kuminda, m'a haña paña, m'a haña yen kos. Ke manera ke mi ta hasi? Mi tin manera awor ku un voedselbank, mi tin awor ku manera un kledingzaakje a kos. Ora un hende bisa mi ku su sapato tin buraku ku kos, mi ta duna. No ta mi trabou. Pero mi ta purba di yuda pasobra mi, manera mi a bisa bosan, mi no ta directeur, mi curason ta trahador social, ke tu bai? Mi ke yuda. Anto nos pueblo ta yorando, nos tin hopi pueblo ta ta pasando den hopi cosnan hopi negativo. Anto e cos cu ta duel mi mas tanto ta cu mi ta mira con e mi pueblo ta degenera, mi ta mira con mi pueblo ta prostitua pa nan haya cen. Anto e cos ei mester para. Prostituá pa haña sèn. Manera mi a bisa, prostituá pa haña sèn. Ok. Kon ki kiko Arthur ke men ke esei? Mi ke men di bo ke men di ku esnan ku no tin sèn ta bai traha komo prostituta pa nan haña sèn? Of kon kon Bo no splika mi. tin men di prostituta. Fei ta ku mi ke haña treshen florin, mi no sa kon mi ta hañ'el, anto mi ta pidi bo kon ku bo ke mi ke, mi ta yuda bo, bo yuda mi anto mi ta haña sèn. Sí, pasobra bou di e bou di e e e to e e pasobra esei tambe ta algu no Arthur so no ora bo bisa prostituá un hende ta pensa ku e persona a bai hasi un trabou komo prostitushon pa e haña sèn pero prostituá ta tur lokual ku bo ta hasi na un manera no korekto pa bo haña sèn. Tene, e e lokual ku den e terminologia ku e ta ku awor aki En plas di bo yega na bo kosnan na un manera limpi i sano i ku tur norma i balornan i loke ku ta hopi importante bo tin derecho riba dje. E no ta awor aki, anto ora bo tin ku kue ora e e e e e e kaminda di van hey ken por yuda mi, kon ku bo ke yuda mi, mi ta kla pa wòrdu yuda pasobra mi mester kome. Anto e ta e ta e ta e ta un manera negativo, pero na otro banda bo ta comprende nan tambe, bo por tum respeta e decisionnan pasobra cu mi no hañ'é, ya, mi tin cu haci algo pa mi keda cune. Anto esey ta pasando hasta den mi praktijk cu hendenan ta bin cu awa na wowo y nan ta conta mi cu No ta mi lifestyle, no ta mi manera di biba esaki ta, ma Arthur, mi tin cu survive. Dus cu ta cincuenta florin, mi tin cu baha for di e pedestal aki pa mi hañ'ele, mi tin cu haci'e. Anto e tipo di cosnan aki mi ke purba di comparti cu gobierno pa mi bisa nan cu nos. pueblo ta bayendo atras, nos pueblo ta perdando dignidat, nos pueblo ta perdando su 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 norma i balornan, nos pueblo ta eksplosivo, nos pueblo no no ta e pueblo dushi ku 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 nos tur a lanta i konosé. Ya, anto no ta fout di nos pueblo. E fout aki ta di nos mandatarionan ku no tin orea pa pa nos pueblo. Esei mi ta keda bisa, jammer genoeg. Ya, pasobra si no nos ta forma moketa. Pa, mi ta bisa bosnan, mi ta keda grita tur dia. Te ainda niun hende no a aserka Arthur ni Verlaag aki puntr'e, Arthur dikon bo ta grita tantu asina aki? Ni un hende, pasobra nan ta tende mi tur kaminda. Awor ki tambe nan ta tende mi. Pero niun no ta pidi mi, Arthur, bo sa kiko ta kos? Bin sinta na mesa ki laga nos papia, pa mi komprende kiko bo kemen. Pasobra mi tin mi sifrasnan, mi ta registrá, mi si ta registrá tur kos. Ku awor aki mi ta haña tres pa kuater hende ku problema finansiero aki den nan sklamando ku 160 mil Ya te doshen mil, mi tin asta treshen mil ku ta asta ku kanando ku pensamentunan pa terminá nan bida. Pasobra nan no ta sali mas for di e kos aki. Pasobra problema finansiero a bira un problema, un kanser awor aki na Kòrsou. Anto niun hende ta saka man p'e. Sí, sí, sí. Anto, no m'a comprende tambe, Arthur, ku den e kaso tambe pasobra hasta e bankonan ku tabata kustumber di fia tambe tin laatste momentonan aki tambe ta bisa nan ke nan sèn bèk, hendenan ta perdiendo nan kas, anto hendenan ta bin fia sèn tambe serka amigu, famia, anto hasta esei tambe a bira un problema oki tambe na na nos dushi isla. Kiko ta pasando awor aki na Kòrsou? Komo ku bankonan legal a sera nan porta pa problema finansiero, dikon? Pasobra nan tin un kos ta usa awor aki, bo ta un risiko, pasobra mi no sa ku ni e pida trabou ku bo tin e lo keda mañan, ke meni bo a bira un risicobedrijf, ke meni mi ta yuda bo. Ta nifiká ku mi no por konsolidá niun hende na un manera profeshonal mas. Kiko ta stimulando, kiko ta kresiendo aki na Kòrsou ku ta e kos di mas malu ku ta woekeraars, loan sharks. Paso tur hende ku tin dies mil euro awoke a bira loan shark na Kòrsou. Tur hende a sta kuminsá yuda pa doshen forin, treshen forin ku porsentahenan di mas ku kuater porsentahe. Kaminda ku Banko Sentral ta bisa bo ta 27% so bo tin mag di subi. Pero atrobe e palabra kòntròle ta bin. Ken ta kòntrolá e woekerar? Ken ta par'é? Pasobra mi mes ta manda tur dia pa Banko Sentral nòmbernan ku mi ta topa. Tur santu di dia mi ta bisa nan e hende ki no ta registrá, e hende ki ta ilegal, e hende ki ta kobra tin ora pa dos tres dia ku bo pasa sin paga 2300, 2400 ta bini ariba. Un hende ta fia 500, su debe bira 4000, 5000. Mi ta shona no por, ban para e kos aki. Ken ta par'é atrobe? Ken ta par'é? Dus, Anto e konsekuensia, bo ta hende nan sèn tambe bèk, anto mi teoria bo ta ya bo ta, bo sa e tempunan nos mi ta kòrda ta tin un tempu ku hopi tempu pasá ku hende tabata tuma bòn, anto nan tambe nan tabata skonde, pero mi ta imaginá mi ku si bo fia sèn tipo di hende nan sniki tambe, bo ta ya bo tambe na kareda pasobra nan ke nan plaka bèk, anto si bo no tin plaka awor, kon bo ta paga hende nan ki nan sèn bèk? Entonces e problema tin mas sofelo no. Esaki ta e problema awor aki, mi mes tin den mi praktijk hendenan ku a wòrdu ontslagen. Dikon? Pasobra e woekeraar ta bai na su trabou, e ta wòrdu desali anto e ta batié. Anto werkgever no ta aseptá e kos ei dilanti su porta. Dus ora ei bai en kende mas den problema pasobra e woekeraarnan ta birando agresivo, onsportief. Nan no tin ku nes ku bo pèrdè trabou, nan no tin ku nes ku bo paga, ba fia, paga bèk. Hurídicamente nan tin rason, pasobra bo a firma, bo a commit cu mi. Pero mi no por yega banco, unda mi tin cu yega pa mi come? But anto cu e consecuencia cu awor aki, ora hende nan bisti cu mi cu nan debe nan, nan tin 30, 40 woekeraars. Sí, pasobra nan ta keda fia pa paga, esun keda fia, keda fia, nan tin moda. Precies. Anto cada hende tin woekeraar 30 mil, 40 mil florina woekeraars. Anto shonnan, we komen er niet uit. Ta p'esei mes mi ke un solushon, paso nos no ta sali for dje ku tur risiko ku mi tambe ta kuri, pasobra e kriminalidat, e e e e e kosnan ku ta susedé e ta bin bati na mi porta tambe. Paso e rabia ta kresiendo den nos pueblo ku abo tin, ami no tin. No ta eerlijk. Anto tur e kosnan aki please. Mi ta ta mi so ta wak nan? Por bo bisa e ora e ora ta mihó Hulanda bini aden pasobra nos tin e diskushon ei tambe ku nos no ke pèrdè outonomia, nos no ke pèrdè tipo di kos asina i nos ke keda nos mes. Anto awor nos ta papia parti di koho tambe ta bin ta tin un sierto diskushon pero mi ta bisa e ora si mi tende esaki e ora nos mes no por Arthur. Wak, Ami ta mi uitgangspunt ta ku nos mes mester por solushoná nos problemanan. Pero lastimamente mi tin ku duna bo rason, Giovanni, ku mi no ta mirando ku ta biniendo solushon riba ningun nivel. We gaan met grote stappen achteruit. Anto e ora ei ku ta Hulanda tin ku drenta pa skapa el pais aki, so be it. Lag'é drenta. Pero, pero Arthur, um, tin un kos ku ami, pa ami no ta duidelijk. Wak, tin, tin, tin un mentalidat, um, bo por bisa di mooi weer spelen, né? Dus mooi weer tur hende ta manera ta kana nèchi bistí, kara pintá, kabei na nèchi. Anto tin un tormenta patras ei, Niemand doet iets. Anto mi ta puntra mi mes e ora ei, paso wak, tin mas hende den e programa aki mes, nos a trese tantísimo personanan ku ta yudando den nan forma na Kòrsou. Ya, tin tin mas. Anto tin riba kada nivel. Anto mi ta puntra mi mes e ora ei, kiko ta pasando ta tin un tin un surdes, tin un sieguedat, kiko ta pasando pasobra tur hende sa e problema. Anto ri pasobra e problema sosial ta ta kai bou di por ehempel trahadónan kese nan ta kai bou SOE tòg? Minister di SOE. Si, ok. Larmonie toch, señora? Um, Awor aki ta señora Larmonie ta minister di SOE, si. Tabata meneer, um, Koeiman prome, Si. no, si. Awor, mi ta, mi ta, mi ta, no, pero pa ami le keda un pregunta, anto e pregunta ei mi ta spera di por haña un kontesta i mira, pasobra manera poko tempu nei tambe nos a bisa, wak, um, Mi ta kòrda den un programa tambe tu Giovanni a bisa nos lo bai nos tin ku papia ku nos ministernan si nan ta tende. Ami ta kere i mi ta kere nos tur awor aki nos no tin mester di niun minister bin tende pasobra nan sa bon bon ki ta pasando ke men di nos mester di aktuashon di nos di e gobièrnu pasobra pa kada un kos tin un pòtje anto blijkbaar bo no por usa un pòtje pa algu otro. Pasobra si e pòtje ta pa kumpra kòpi, un por usa e pòtje pa kumpra paña. Dus e ora e pòtje t'ei tòg? Wak, mi ta kere ku ta basta pregunta a bini Di di un akabó ku ku. Wak, pa pa kuminsá m'a mira tambe wor ta puntra ku mester no tin schuldsanering, schuldsanering si pero bo no tin e e middelennan, ik bedoel. E rekurso. Ami tin tur dia, mi ta hasi tur dia schuldsanering pero bo ta ami bira e homber di mas creativo ku tin ta kana rònt aki nan pasobra pa mi por yuda. Pero number uno, nos ta un pueblo ku pa dekadensia ku nos ta den, nos ta den un pueblo ku tin bèrgwensa. Anto pa bo skonde tras di e bèrgwensa nos tin ku vermom nos mes dor di pone wave, pone make-up pisá, pa bo pa bo pa bo pa bo presentá komo e persona di mas felis ku tin na e mundu aki. Ya. Pasobra nos pueblo tòg tin tin un bèrgwensa di ku un hende ta mira kon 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 el a kai atras. Dus esei ta algu ku ta di nos, esei ta algu di yu di Kòrsou, ya. Anto nos pueblo no ta papia fásil, nos pueblo no ta habri. Dus bo tin ku duna hopi konfiansa pa nos pueblo por ekspresá su mes. Esei ta number unu. Number dos, nos polítikonan ta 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 bisa ku no tin sèn, pero ami ta bisa Meskos ku nos ta buska sèn pa yuda, nos tin ku buska sèn tambe pa e kos aki. Manera ku, por ehemplo, un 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 schuldsaneringsbank, ya, pone nan bou di kuratele, pone bewindsvoering, noem maar op, noem maar op. Nos tur a studia, nos tur sa, ya. Dikon, dikon Kòrsou anno 2021. Aktualmente no tin un saneringsbank. Nos ta kana wak tur otro kos ku mester bin, pero e kos esenshal pa bo yuda bo pueblo ku ta un saneringsbank, ya, no tin. Ya, aktualmente ta esei ta mi kurason ta bati p'e awor aki ku mester bin un saneringsbank na Kòrsou. Pero ora e saneringsbank bini nos mester pone hende Objetivo i profesional, paso si no atrobe tanto barco e salientes ban bini cu ta Yanchi si i Piche no. Nos mester zodanig profesional ta p'esei e cos ei eigenlijk mi no ke p'e cay bao di man di gobierno, mi ke p'e ta un iniciativa particular pa es cu ta yega pa yuda ta bay den un trayecto di di hulpverlening ku ta psikólogo, trahadó sosial ku tur e kosnan pa ora ku bo haña e konsolidatsi bo ta limpi anto e kos importante ta ban traha riba nos bestedingspatroon pasobra den mi trayekto mi karera nos bestedingspatroon ta patalogisch nos bestedingpatroon ta hopi ziekelijk nos ta usa sèn pa kaminda nos no tin ku usa Nos tin ku siña prioriteer, anto nos tin ku stop di midi. Ja, ja. Klopt. Ja, esei ta berdad, Marta. Stop di kompetí ku otro. Correcto. Ja, nos Ja, wak dus asina ta kosnan ku nos tin ku saka for di nos pueblo. Ja, nos tin ku purba di yuda nos pueblo. Ja, ku mi tin un jeans, un t-shirt, nos ta biba felis i kontentu ku esei. Manera awor aki nos ta drentando e E epoca di Pascu y Aña Nobo, bo ta mira cu henter aña nos ta papia over di pobreza. Pero ya bo ta mira e onrust den nos pueblo pa cuminsa kita cu pone cu verf cu cortina cu kico pasobra bo no por keda pasa Pascu cu mesun cortina. Ata tipo di cosnan nos tin cu bay siña duna mas tanto informacion pa nos por recondiciona nos pueblo pa luister. Heb je honderd gulden, ban siña budgeteer. Ami ta dunando hopi curso di budgetering. Men stop bij mij pasobra nan ta yende moeilijk. Ta manera bo ta un hende cu un dietista ta bisa bo baha binti kilo, antes ta taha bo di come. Mi budget coaching ta seis luna caminda cu mi ta mara bo na shen florin pa siman. Kon ku bo ke bo hasié sobrá ta keda riba banko. Bo no tin mag di hasi nada luho, bo no tin mag di kumpra nada luho, bo tin ku kumpra het nodige. Ya, anto sobrá ta keda riba banko, anto mi no ta kita bo karchi, kemey bo mes tin ku train di wak e karchi keda sin us'é. Pero despues hopi hende ta haña tòg e e e e drang i anto einan bo ta realisá kon e problema kultural, so ami ta mira un problema kultural. Ja. Esaki no ta un problema profesional, esaki ta un problema cultural. Nos tin hopi cos den nos cultura, pero nos tin cu bay traha riba dje. Sí. Pero nos tin cu forma un oketa. Correcto. Ja, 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 ja. Mi Esei, ta kere esei, esei. esei ta berdad. Anto mi ta kere hasta den e area di, di educacion, hasta e area di, di na scol. Tin Fo'i nan bo por kuminsá. Fo'i nan kaba bo por Oké. hasi hopi mas tantu pa mucha yuda e muchanan kon nan siña gaat om ku sèn, kon nan tin ku siña gaat om ku esun tin kèts, esun no por. Bo sa? Pasobra esei tambe fe nan fe nan yòn tambe e peer pressure ku ta sinta riba e hóbennan tambe ei ku despues Tremendo. tambe nan ta haña ku nan ta bai hasi tipo di kosnan tambe ta hopi pesá no. Pero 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 Hulpverleners ta, pastornan tambe ta bezig ta stimulando armenzorg. Esei ta e kos ku mi ta kontra di dje. Wak ami no ta mi no ta eens ku armenzorg. Mi ke pa nos schuif i bai den profesionele zorg. Armenzorg ta tur iglesia tin paki paki kuminda, tur iglesia ta, no! No. Ja, ja. Siña e hendenan. Siña hende, bini ku kurso, training, stop di duna voedselpakketten. Nos ta keda pegá den armenzorg. Nos ta keda hasi hende dependiente di bo entrada si bo laga e para. Anto nos tur ta hasi huña, nos tur ta pega lashes, nos tur ta hasi kabei, nos tur ta traha bolo, nos tur ta traha cupcakes, nos tur. Siña bo hasi e kos ei bo bo trabou. Laga e bira un entrepreneur. Ja. Ja. Stop di dunele voedselpakket. Tur hende, nos ta haya lentjes pa duna voedselpakket na Kòrsou. Ban serio, Shunan. Ja, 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 ja. Ora bo ta haci trabou profesional, bo no ta haya lentje. No, absoluut. Ja. Ta ora bo ta kana duna un par di hende kuminda den bario, yuda kiko, yuda tòrna, ku kos ta bo ta lentjes. Dus kiko nos ta hasiendo? Nos mes ta empower armenzorg. Shunan, ban serio. Ja, Sí. ja, ja. Mi ta kompletamente eens. Mi ta kompletamente eens. Arthur sa pasobra mi ta kere ku manera siman aki ta simannan di entrepreneurship na Kòrsou. Sí. Anto mi a bai Kòrsou 6 aña pasá? Sí. 6 aña pasá mi a bai Kòrsou ku un handelsmissie. Anto pa mi tabata un ekspreshon, paso mi ke ami ta un di sanger un entrepreneur, pero mi ta para ku in mijn achterhoofd mi mes tera, paso mi ke mira mi mes tera por restablesé su mes den e parti ei. Anto ora ku mi a bai Kòrsou ku e handelsmissie tabata tin mi so tabata yu Kòrsou nan un handelsmissie na mi mes tera, paso tabata ku huntu ku hopi otro makamba, pero mas òf hulandes. Anto mi a siña asina tantu, mai asina tantu informashon di kiko te posibilidatnan na Kòrsou. Anto mi ta kòrda nos tabata tin un konferensha pa hende muhénan empresario na Kamer van Koophandel. Anto mi tabata ta e dia pa dagvoorzitter, no m'a bisa nan, mi di ku nan boso sa, mi ta kere den Kòrsou. Mi ta kere ku kada un di nos por trese nos lugá dilanti na un manera. Anto mai asina great kon tin tantu empresarionan awor aki ku nan mes ta traha produktonan na Kòrsou. Mi ta haña kos di algu asina tremendo, pero ken ta kumpra? Pasobra si nos pueblo ta kumprando no, Arthur, e ta krese. Awor e ta yuda e koopkracht, e ta duna esun por ta ami ta mi por invertí e tela, esun ta bin ku e trahadó. Mi por zòrg pa tin 10 hende ku ta bai siña kose. Asina bo ta yuda e koopkracht, bo ta yuda e pueblo pa bai dilanti. Anto esei ami a bisa, mi ta kere den reeduká i duna e hendenan e edukashon nesesario pa nan por siña traha. No duna nan pan, pasobra si bo duna nan pan tur dia, nan no ta siña pa nan mes bai buska e pan. Precies. Anto esei ta loke ku mi ta sinti falta, pasobra bo ta riparando, gracias a Dios, ku e entrepreneurship wereld ta birando mas grandi na Kòrsou, pero ainda e no ta ainda e No no ku su drive. No, en ku su drive. Anto ainda nos tin miedu. Kòrsou tin hopi hende bon, pero nos ta gusta comfort zone. Nos tin miedu di stap uit di nos comfort zone, pasobra nos ta mira sali for di bo comfort zone, bo ta mira komo un pèrdida. In plaats di ku comfort zone bo sali pafó ta eigenlijk un sukses. Ja, pero nos no tin e guts ei di kon atrobe, pasobra nos no ta konfia den nos mes. Pasobra ora bo tin balor propio, ora bo ta fuerte, ora bo ta zelfverzekerd, bo ta bisa: "Het komt goed." Ja, klopt. Pero bo no, ku bo no ta mira asina, ku bo no ta sinti asina, bo ta keda pa 1000 euro keda habri man. Kaminda ku bo por traha 10.000 bo mes. Klopt. Ja, anto mi ta mira den mi no ta kritiká no hende ku ta yuda, pasobra tur bia bo ta mira hende ta bin dilanti nan a yuda ku project A, B, C, D, E. Shownan ta hopi bon. Ami ta kere den proyektonan struktural i makro, no mikro. Ku nos ke yuda Kòrsou, nos mester bundel, anto nos tur ku ta saka un tiki, un tiki, un tiki, bin ku un proyekto grandi kaminda nos ta yuda nos pueblo. Ja? E kuenta di tur hende ta den un bario ta duna kuminda ta masha bon, pero bo no ta yudando hendenan ku net net nada. Sorry, met alle respect. Anto esei mi ta kontra di bisa ami no tin un bleki di funchi tampoko pa niun iglesia, pasobra mi no ta eens kuné. Esei mi ta bisa gewoon, pasobra mi pastor sa kon mi ta pensa, pasobra tur hende konosé mi pensamentu bon bon, dus mi no tin problema pa mi bis'é. Si bo bisa mi ban inventarisá kuantu hende, por ehemplo, ta chapi bon, kuantu hende ta metselaar, kuantu hende ta lanta un bedrijf, kaminda bo ta siña hendenan di commit nan mes, ta responsabel, kon nan ta bai om ku sèn, kon nan ta respetá e hende kaminda nan ta bai tras ke dje, etcetera, etcetera, anto e ora bai yuda hendenan. Pero e tipo di proyektonan ei. Pero ami no por hasi tantu bedrijf asina ke mi tin mi man basta yen kaba ku Optima pa mi tambe bai hinka mi mes den e kos ei. Pero dat zijn allemaal dingen ku nos por hasi, pero nos no ta hasié. Anto esei ta jammer. Pero wak, pero un banda tambe nos tin ku tea sinsero si, hendenan tambe por ta den un kondishon mentalmente tambe, pa e salú mental, e pas mental, tin hende ku ta den ègt un situashon hopi hopi ferfelu pasobra el a pèrdè tur kos. Anto un hende asina no ta motivá pa bai traha. Mi ta kere tambe ku mi ta kompartí loke Arthur ta bisa, e ta bèrdat, pero tin hende tambe ku ta na un manera asina leu, tin hendenan ku ta asta, nos a haña un situashon lasti tambe ku a bula for e brùg, hendenan ku ta asina desesperá ku nan Yuna no, nan yuna no tin di kome. Un hende asina ei, pa bo motiv'é pa bai kuminsá ku un kos kaminda e mes den su mes ta tin asina tantu problema, ami ta kere ku un pais ku nos ta mirando awoki ku tin hopi hende ku problema pasobra e situashon ta ferfelu. Tin hende no tin bèrdat tin di kome, tin hende no tin koriente, tin hende no tin awa. Mi por komprendé ku hendenan na e momento ku nan ta den e situashon ei, no ta bisa bo sa ki ta basamete komite para un kaminda bende nun kuminda, tòg, Arthur? No. No, mi no ta eens full ku bo, Giovanni, pasobra e hendenan ei nan ta desesperá. Esei mi tambe ta mira tur dia. Nan ta desesperá. Pero a, nan mester un hende di konfiansa ku ta para banda di nan i stimulá nan i duna nan balor propio komo hende. Korekto. Ya, sigur. Ya? Anto bisa nan ku bo por. Bisa nan ku ban p'e. No lastra. Bo ta logra. Ya? Anto siña nan, eduká nan, ya? Duna nan amor. Pero ku nos para op un afstand a nos keda pensa fa e hende no ta logra pasobra e ta pasobra pasobra nos no ta sali for di dje. Ora bon di unda m'a bin. Ora m'a para wak hendenan na Afrika, kon nan tin den nan kas di zin, sin di kuminda, sin nada, pero esto bunita kurason hendenan ki tin, esto konfiansa nan tin den nan mes ku nan ta logra i nan ta bai dilanti. Anto e tiki funchi òf e papa ku nan tin nan ta kompartié ku bo sin bèrgwensa den e kas ei sin tera. Esei nos ta yama balor propio, stima bo mes i stima un otro. Ban hinka esei den nos pueblo. Anto bo ta yuda nan mentalmente, físikamente, finansieramente, tur kos. Pasobra nos pobresa mayor ta nos pobresa mental, nos no pobresa finansiero. Ku nos yuda nos pobresa mental, nos ta skapa nan ku finansiero tambe. Korekto. Bèrdat. Awor aki mes bo ta bezig ku un enkuesta bastante grandi over di skuldverlening na Kòrsou. Konta nos kon ta bayendo ku e enkuesta ei. Kiko kiko ta lokual ku ta bira? Mi ta hopi kontentu pasobra dor di ku no tin registrashon niun kaminda, ami, Arthur, ta tuma e inisiativa di bai inventarisá a ki sorto di hende ta den problema finansiero, ki sorto di debe nan tin, kon bin nan a kai den e problema aki, nan a bati na porta i nan no a haña yudansa, si òf no, kiko ta e pakiko ku a pone nan kai, ku ta divorsio, ku ta whatever, pèrmit di trabou, etcetera, etcetera, ki sorto di debenan nan konosé, ya, anto kuantu e debenan ta. Mi streven tabata ta ku konosiendo Kòrsou ku no ta gusta enkuesta ku mi yega 150 mi a yega hopi. Awèl grasias a Dios ku awor ei mi a feedback ku esun ku ta hou e bei pa mi nos a yega 400. Oh, gloria a Dios. Hende ku a yene. Kuma mi ta konfia ku nos ta yega maske ta 600 si nos tin un siman mas di bai. Anto ora pa mi bai analis'é, pa mi bai interpret'é, anto e ora ei mi tin sifra. Anto ora no hende por bisa mi ku Arthur bo ta papia vanuit di bo subjektividat, pasobra tur hende kier sa ku Arthur ta papia for di emoshon. Tur hende kier sa ku Arthur no ta asina e kos ta ta. Bo ta ta bo ta mir'el asina. Anto ora mi ta stòp di mir'el emoshonal, mi tin ora e prueba ku mi a objektivá e sentimentu ku mi tin. Anto mi ta bai wak awor kiko nan ta bisa. Pasobra aki tur hende ta bisa bo ku bo ta papia vanuit emoshon. Sí, sí, claro. Sí, sí, sigur, sigur. Anto rei mi tin un temperament ku por ta mi por hòwe den tur ora, so ora mi ta papia mi ta bira masha masha temperativo mes, ya. Anto ora nan ta bisa mi Arthur mi papia for emoshon, ta p'esei mi ta bezig ta registrá, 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 registrá pa mi tin sifra, pa mi boka por keda grandi, pa no hende no ser'el pasobra ta emoshonal mi ta papia. Ya. Na momento ku bo papia di papia di hendenan ku tin debe no, ta ki tipo di debe nos ta papiando di dje? 10,000 florin, 30,000 florin òf e debenan ku tin awor ku ta debenan hopi mas grandi ku esei? Ai no. Laga nos kuminsá esaki. Ora ku mi ta papia di hendenan ku tin debe awor aki, pa kuminsá. Debe legal ta ménos ku debe ilegal. Ta nifiká ku e woekeraarsnan ta mas tantu. Ya, hendenan tin, bo tin kategoria di debe. Bo tin debe di bankonan, ya, bo tin debe di Island Finance, Sofia, eseinan tambe ta legal, eseinan tambe ta registrá, pero nan no ta banko, ya. Anto riba ta yega na e debe di woekeraarsnan geregistreerd na Banko Sentral, loan sharksnan, anto bo ta yega na e debe di e woekeraarsnan niet geregistreerd, ku ta ami ku bo ku ta traha ku ta gana basta sèn, anto nos ta kohe un pòtje, anto nos ta bai usa otro hende ku ta den nesesidat pa bira riku riba. E debe awor aki antes era kuma a kuminsá komo trahadó soshal tabata ta ku bo tin 80.000 leldu na debe e ora i a kaba mi a haña manera hartkloppingen pasobra e debe ta haltu. Awor aki e debenan minimal ku kalke hende ta drenta awor aki ta boven 150.000, twee ton, drie ton. Nee, maar dat kan niet, Arthur. Wow. Ta kinan ta hasi anto? Kasnan ta kumba seka woekeraars? Dat kan toch niet? Wow. Pero Dat is ku bo toch magina, ku bo magina bo ku tiene tin 30 woekeraar, 40 woekeraar. Ja. Ku seka tur mi tuma 1000 eldu, mi tuma 2000, mi tuma 3000, mi tuma, konté. Anto ainda mi tin Island Finance, ainda mi tin Shon Fia, ainda mi tin um, Kiko Cash, ainda mi tin, anto ainda mi tin um, ACU, ainda mi tin banco, ainda mi tin, konté. Anto e kos di mas vervelu ta ku mayoria no tin vermogen. Wene ta puntra ku ta riba Kòrsou. Nos ruman Xiomara ta puntra ku ta riba Kòrsou. Pasobra ami tambe por komprondé. Mi no por komprondé loke mi ta tendiendo aki. Mi ta babando na Kòrsou. Pero pensa, un hende no sa e grandura awor aki di loke ta pasando. E e e e debenan ta hopi, pero shonnan Manera bo a bisa, Shermin, ora ku e fin luna yega ku tin kuater schuldeiser ta poniendo hopi preshon, ta nifiká ku mi tin ku bolbe bai sera kuater loan shark tuma e sèn pa mi sera boka di e kuaternan ku ta poniendo hopi preshon. Sí. Pero e sobrá a keda pará. Despues otro luna ta bolbe lanta dos ku ke batí mi. Mi ta bolbe fia tur pasobra nunka mas. Wak, kiko ta nifiká loan shark? Loan shark ta nifiká fia lié, no tin BKR na Kòrsou. Fia lié, ya, fia lié ta nifiká loan shark hasi bo emoshonalmente dependiente di mi, anto ku hamas bo ta sali fo'i mi gara. T'esei ta loan shark. Pero, pero Arthur, fe ki tempu e kos e ami konosé, ami tin par di aña kinan, ami konosé ku e loan shark ei. Te asta ku e ta registrá, manera Arthur ta bisa, bo tin esnan registrá i no registrá. Ke mende e kos ei ta, e kosnan sí ta pasa, eseinan sí ta wòrdu tumá komo lei den gobièrnu. Anto e e problema mes no ta wòrdu solushoná. Tende, Shamil, E tin lei, te tin lei di bo di mag pasa 27%, pero aan de andere kant e esnan ku ta no registrá ta kresiendo pasobra eseinan ta hendenan ku ta gewoon bon pará, anto e kos a drenta boka di trabou. Nos kolega ta fia kolega ora nan ta sinti doló di otro. Te manera bo ta kreando postema, bo ta kreando problema na trabou. Tur e kosnan ke mi ta papia tur dia mi ta bisa nan. Pero mester stop e pasobra e ta strafbaar. Bo no por kaba ku un hende mentalmente asina aki. Bo no por fia 500 florin anto laga e debe bira 3000, 4000. No por. Anto hende ta keda paga interes pa rest di su bida sin kaba di paga e debe ei. Ya? E tipo di kosnan nos ta mantená riba dje. Anto e kosnan aki ta gobièrnu. Ami no por par'é. Pasobra bo tin un banko sentral ku tin ku kontrolá e tipo di kosnan aki. Ami no por para e kosnan aki, shornan. Pero ta eseinan no ta bon, señor Capriles. Es bon ta otro kos atrobe. Atrobe un otro kos. Tin bonnan di pakus, tin bonnan di kuminda. Awor aki kasi tur supermarket ta bo ta haña bon pa bo paga fin luna. Bo ta paga cash. Bo ta paga cash pero bo fia ku bond ki kosnan ei. Dus tin bond di hopi otro kos pero esaki ta otro tipo kos atrobe. Bond ta A anto esaki ta B. Pero atrobe e aspekto di kòntròle, e aspekto di regulere. Wak, China a bira riku dor di loan sharks, ya, pero e ta bon regulá. UK tambe. Tur esena ku bo bai den e storia di loan shark. Tin hopi pais. Hulanda tambe. Hulanda no tabata konosé debt financieringsdingesnan ku kosnan grandi manera nan tin awor aki. Ya. Dus tur pais ta yegando den e nivel di cosa, pero solamente cu e ta wordo controla. Ta esey ta e cos. Ya e tin cu wordo controla. Anto nos pueblo no ta controlele, dus e ta bezig ta saliendo for di man. E ta birando ora e agresividad, e ta birando bringamento, e ta birando hendenan ta sali for nan cas bay drumi na cay otro hende pasobra e loan shark sa unda nan ta biba, ta para wara nan, etcetera, etcetera. P'esey nan no por bay trabao tampoco pasobra Nan na trabou mi sa ku ta na tal trabou mi ta traha, nan ta para buska mi nan. Anto bèrgwensa atrobe, noem maar op, noem maar op. Zo kan ik nog drie avonden met jullie dus over praten. Ja, awo awo na momento ku ku bosan komo budget coach ta bai na kas di un di e personanan ei, pasobra bosan ke yuda e persona sali for di e situashon ke ta, mi por maginá mi e ora ei dor ku tin tantu debe snei Anto no tin un skuldsaneringssysteem bo por yuda e persona un poko. Mi ta bira kreativo. Ok. Ma p'esei mi a bisa wòrdu, mi a studia tantu aña, ma un kos ku nan no a siña mi ta bira kreativo. Anto mi ta kreativo kultural. Kreativo kultural ta nifiká ku bo ta Ya, ami no por duna e otro. So, eigenlijk het is een vorm van profesionalisme, pero cultureel, a la Kòrsou. Por ehemplo, ku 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 mi ta ripará ku ku woekeraarsnan ta ta poniendo hopi preshon ku hende por bai mata su kurpa, mi ta purba di wak ora ku mi por kita e por ta debe ta 130.000, pero ta 9.000 ta esun ku ta poniendo preshon pa hende no por por ta trankil. Anto mi ta purba di wak kon mi ta haña 9.000, mi ta bai belasting wak ku tin belasting di kosnan manera tin ku haña bèk restitutie, mi ta bai kiko, mi ta tòla. Dus bo ta purba di krea yen di kos òf mi ta bende un kos ku ne tin pa e pa kita e e e debe. No me ròp ku mi ni Mi a krea mi metodologia, mi ta yama e zwarte metodologie, ya. Esei ta e e e loke ku ami a krea den tur e añanan pa mi por yuda hende. Mi ta outomátikamente mi ta bati na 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 werkgever su porta tambe pidi nan duna mi e bonus, duna mi e vakantiegeld ku e hende ta bai haña, ya mi por kita sierto debe. No, número. Pero Arthur, esei e parti ei ku abo ta hasi komo un schuldhulpverlener, Um, bo ta hasié di bo mes pasobra e e hende tin sèn pa paga bo. No, e hopi bia hende no por paga mi, bèrdat bo tin. Mi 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 no no tin sèn. Manera ayer anochi mi ta duna un voorbeeld, mi ta haña un app ongeveer half elf di nochi, mi ta keda tende e app ta keda tin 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 tin, mi di gai wak ta ken, e ta bisa mi mi mama ta malu, Mi tata tambe ta hopi malu, nan a kai den problema, belasting ta keda kuri nan tras ku nan no ta trahando basta dia, ami a kai aden tambe, yuda mi, yuda mi. Bon, ora hende asina bin serka bo, tòg komo un ofishele instansia bo tin e poder di skibi un karta pa belastingskantoor. Bo tin e poder di pone nan responsabel ke mucha ki bula Verbrug, mi ta Mi ta hasi abo responsabel. E mes hasié, e no ta logra. Pero vanuit un ofisiele instansia mi ta manda karta, mi ta sinta na mesa, mi ta bisa nan kiko ku aki ta nifiká. Boso ta konsiente ku nan ta hendenan malu, ku hendenan no tin entrada, boso ta keda pone druk. Dus, esei nan tur ta modelonan ku mi ta usa pa bo aliviá. Ik heb jouw probleem nog niet opgelost, pero mi ta duna bo sí e rust mental. Sí. Anto ya mi a yuda bo hopi kesei. Anto hopi di hendenan, mi no ta haña niun sèn pretu di gobièrnu. Mi ta hasiendo tur e kosnan aki vanuit di mi mes. Ja. Ya? Ja. Gobièrnu no ta paga mi p'e trabou aki. Ya? Ora mi a pidi gobièrnu pa yuda mi, gobièrnu di ku mi ku e no ta yuda mi pasobra e no ta mira e pakiko Mi tin existencia mes. Oh. Sí. Pero ku nan tin nan nan tin un arbodienst kaba nan ke mane ora ei. Nan ke mane nan tin un arbodienst kaba anto dat is genoeg. Aunke ke arbodienst no ta hasi kosa ku ami ta hasi. Ja, Correcto. Pero esei gobièrnu no ta wak atrobe. Ja. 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 Dicianan, mi trayecto no ta fácil. No. No, zeker niet. No, no. No ta fácil. Pero Zeker. Mi ta lanta tur dia ku mi kara na laira, kontentu, mi ta bini ku mi kurason pa mi yuda. Anto ta yega un momentu, ta yega un dia ku mi sklamashon lo haña e solushon ku e mester. Esei ta mi konvikshon. Ya, si no masha dia lo mi a bira e direkteur, sera mi porta, yuda esnan ku ta paga mi. Sí. Anto sobranan ku no ta paga mi, bai SOE. Pasobra ami ta gobièrnu. Ami ta, ami ta, ami ta komersial mi ta. Ya? Pero ami no ta asina. Mi tin mi klientenan ku ta paga mi. Ya, esei ta bedrijfnan ku ta aangesloten na Optima. Anto mi ta purba di yuda te kaminda mi por. Pero te un momento ku mi no por mas, pasobra tin hopi hende den problema. Anto mi ta bira SOE. Awel si, pero bo ta kaba Arthur. Arthur ta kaba. Mi ta kaba, pero Si, si. Pero, pero, wak, wak, tin un, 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 wak ke pidi aki. Um, Xiomara ta bisa, Arthur, bo mester hiba un bida di kòmbersashon ku Dios. Esei mi ta kere nos ta papia despues, Arthur, pasobra tin par di kos ku en bèrdat no mi sa. Esaki ta e, e yamado ku Arthur tin pa e pueblo aki, pa bo pueblo, pasobra ta bo pueblo, bo kurason ta pa bo pueblo, pa bo hendenan. Anto, mi ta kere pasobra nos ta sirbi un Dios bibu, anto ta e tin delaster palabra. Sigur, sigur. Ey, Wak, ku mi no tabata kere den mi Dios, outomátikamente mi no ta para akinan, anto lo mi no a sigui, pasobra e energia ku mi tin ki no ta di mi e ta. E amor di lanta tur dia ku mi ta na mi trabou kuarto pa seis seis no ta di mi e ta. Ja, klopt. Anto wetende ku mi no tin solushon, pero tòg mi ta sigui, no ta di mi e ta. Ja. Ja? Ami sa ku mi ta sirbi un Dios bibu, ami sa ku e mishon ku mi tin ki esaki ta mi mishon ku E a duna mi, anto mi sa tambe ku E no ta laga mi na kaya. Mi sa tambe ku E lo saka un solushon i ta yega un dia ku es mes mi timing no ta su timing. Pues mi ta para i mi ta sinta bon mucha warda su timing pasobra e ora e timing yega, ey, Amen. Ta grandi. Mi ta felis. Amen. Ya? Esei mi ta konvensí den dje. Esei ta sigur. Wow. Arthur, masha masha nos yegando final di nos entrevista. Nos por a kombersá entre hopi basta pita mas kos ku bo pasobra um, nos no pa nos bo sa e parti di um, Arbo Academy ei e, e, bo sa nos a para di sierto kosnan pero nos a bai den e kosnan manera komo debe ser. E e e E son ku bo tin na Hulanda, pasobra bo tin un Optima Hulanda tambe, tòg? Mi tin partnersnan ku mi ta traha. Oh, partners bo tin, oke, oke. Mi tin partnersnan na Hulanda ku ku ta yuda mi pasobra mi ta kere ku nos tin ku ban skol nos pueblo bei. Nos falta, nos tin un achterstand. Anto mi tin basta partners ku ta yuda mi pa duna opleidingnan akreditá ku meni Bo tin nodi di bai Hulanda. Hulanda ta bini serka bo pa bo haya bo papel. Asta esei mi ta besi ta fasilitá. Pasobra ta pa mi mi ta hasi atrobe, ta pa e hendenan. Ya? Anto mi ta un kos ku mi ta pidi bosonan, por ta esnan ku ta tendendo mi, ku es ku por yuda mi, es ku pone den orashon ku nos por yega na nos mes saneringsbank na Kòrsou, please, yuda mi, informá mi, saka man pa mi, Duna mi konseho pasobra mi ta kere ku e oplossing ta esei. Ya? Dus esei graag tur hende ku por yuda mi pensa pasobra e stap ei ta un stap grandi. Si. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Sigur, Pero mi no ke sigui machiká riba nivel mikro. Mi ke bai makro pa nos pueblo por haña e loke ke ta meresé. Pasobra ku bai hinka bo mes den problema finansiero, ta bo ta responsabel, pero mi no a studia komo hulpverlener por nada. Mi ta aki ta pa yuda. Anto mi ta spera ku tur hulpverlener haña e mesun idea ei. Hopi a bira hulpverlener, pero hopi no tin e kurason pa sali na vanguardia di e pueblo ku ta sklama. Ya. Arthur, pa yegando na final di nos nos entrevista, Loke a bini mi mente hopi ta nos tin hopi bovoorbeeld beisbolista, hendenan ku a traha hopi sèn den nan wega di beisbòl, den futbòl, di tur e tipo di kosnan. Nos tin hendenan tambe ku hopi sèn na Kòrsou. Nos tin ku ser sinsero, tin un parti tambe hopi pober, pero tambe Ora ku nos kore bai richting Jan Thiel of Jan Caracas bai di kant di kant na mes, bo ta mira tambe kasnan kasnan Don't hit me. kasnan grandi ku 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 zwembad. Nos tin tas botonan, tres tres kuater auto. Ja, pero Desir tin un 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 mal un e balansa tin hendenan ku sèn na Kòrsou. Awor Wak, wak. Tin hopi hende ku sèn, esei ta bèrdat. Tin hopi hende ku sèn, tin un kategoria di hende ku ta pober pasobra nan no a kis p'e, anto tin un kategoria grandi di hende ku ta pober pasobra nan a kis p'e. Korekto. Ya? Si tambe laga nos ta hopi eerlijk. Hopi hende ta den problema pasobra nan a kis p'e konsientamente. Right? E kategoria ku ta den pobresa sin ku nan a kis p'e ta hopi mas chikitu ku esun ku ta den pobresa ku a kis p'e. Ya? Mi ta, wak, Giovanni ku Sharmin, tur hende ku sèn òf no sèn ta tende Arthur ta papia tur dia na radio, na televishon, na kiko, na tòrno, na bolbe. Kasi tur siman mi ta sklama wanneer mi ta papiando ku bosnan aki. Mi no ta e tipo di hende ku mi ta bai lasta na bo pia ni di Giovanni ni di Sharmin pidi bo yuda mi pa mi yega na mi mi saneresbang. Mi ta un hende ku mi ta haña ku ora ku bo tende mi papia, ora bo tende mi sklama, ku bo kurason ta bati pa e proyekto ku ami ta sklamando p'e, bo ta kana yega serka mi, anto mi sa ku bo ta motivá i bo kurason ta pareu di mi. Ku mi bai pidi bo por ta nos ta haña klench, pasobra mi kurason ku bo kurason no ta bati huntu. Anto tende mi, anto ku bo ta haña ku huntu nos tin gobièrnu. So mi no di bira direktor di e banko. Mi por bira facilitator di e banco. Abo ta keda cu bo poder, bo ta keda cu bo sèn, basta bo yuda nos pueblo. Anto please, yuda mi, pasobra tur hende ta tende mi, tur hende ta tende mi, pero no hende ta bini bin yuda, bin bisa mi, Arthur, con con bo plan tin ka den otro? Pasobra mi plan tin ka den otro, mi a laga mi fiscal jurist werk het uit volledig riba juridische kant, financiële kant, emotionele kant, begeleidingskant, tur tur kant ku nan ta eksistí. Te mende e praat niet zomaar. Ja. Pidi mi pa nos sinta na mesa anto mi ta kompartí e ku bo. Ja. Ma mi no ta bai beidel sí. Korekto. Ja. Mi ta den mi sistema mi gusta beidel. Pasobra tin hopi hende riku ku ta invertí robes. Ku ta invertí den un barí sin bòm. Ja. A bai yuda mi invertí den nos pueblo ku ta sklama. Anto bo ta mira kon felis e lugá aki ta bira, kon bunita. Pasobra KLM ku TUI ta baha mas tantu ku kalke otro avion dies bia pa dia. Anto mas tantu avion mas grandi pasobra tin asina tantu hende ta bini aki-nan. Un tin kaminda pa pone hulandesnan ku sèn ku kos ku si ta bini anto nan ta mira e burakunan i nan ke invertí. Korekto. Anto nan si ta invertí. Awor ku nan ta mira e buraku, nan si ta mira un paraiso pasobra tin asina tantu hende ku ta laga nan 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 propiedat, nan karo na Hulanda ya, anto nan ta bini Kòrsou. Sho nan mester tin un kos ku tòg nan ta bin invertí den dje. Ma Kòrsou tòg no ta asina malu, sho nan. Ban serio. No, no, no. Kòrsou no ta malu. Nos E no no ta. ta wak, sho nan. Kòrsou no ta malu. Kòrsou ta bon bon pasobra Kòrsou ta un awor lugá si bendishoná. Papiando ku bo santi manera un sinku pa seis touringbus ku a kaba di tuma Tui ku KLM nan ku a ba, anto nan ta bana na un de sinku dies hotelnan ku tin, manera bo a kaba di bisa ei, na Yantil, na Jansofat, na unda, pasobra te nan tur ta ba. Ja, korekto. Ya, anto Korekto. nan tur ta mira kalke kròtje, nan ta kumpr'é, anto I mañana nan. el a bira restaurant, mañana el a bira bed and breakfast, mañana el a bira coaching bureau, mañana el a bira tur kos. Ja, esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Arthur, Nivelak, masha, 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 masha danki pa e entrevista ku nos por ta tin ku awe benochi. Nos a siña hopi, nos a komprendé bo kurason, nos a tende bo historia, tambe nos lo a esei keda afó, pasobra e historia ei tambe ta hopi impaktante, impaktante. Nos ke yama bo danki, nos ke yama bo danki, e manera nos ta bisa tur nos hendenan riba nos programa, Nos a mira bo, nos a tende bo i awe nos ke balora bo. Arthur, abo tambe ta un shining light. Sigui bria pa esnan den skuridat. Pasobra e tempu, manera bo a bisa, ta Dios su tempu. Anto tur lokual ku bo hasi na tera, Dios lo bendishoná bo tambe den shelu. Nos ta hopi kontentu ku hendenan manera abo. Sigui motivá, bon give up i danki. Awe nos ta yama bo públikamente danki pa tur lokual ku bo a bin ta hasi. Danki pa tur esnan ku bo a yuda. Danki ku tur esnan, tur e tempunan, tur e nochi ku bo no a drumi pa kòrda kon bo ta bai yuda e persona. Danki Arthur, pasobra en bèrdat bo ta un lus. Dios ta Danki den na skuridat. Danki na bosnan ku bos a habri porta pa mi, paso kon bai bini mi tin mester di e tipo di kanalnan aki pa hende por tende mi bos, anto semper semper despues di ku un hende tende mi bos ta sali semper semper algu bunita for di dje. Ke mende mi sa sigur ku despues ku mi a kompartí ku bosnan, despues ku mi a habri mi kurason pa bosnan, mi tin sigur ku e rekompensa ta na kaminda. Danki na bosnan, sigui ku e bon trabou, Dios bendishoná bosnan, anto nos ta topa den kalke skina atrobe. Arthur, laga nos pone kos bon kla. Nos no ta topa den kalke skina. Nos ta sòrg pa nos topa. Sí. Pasobra Ora. lokual ku Arthur su kurason ta bati p'e, nos por ta biba na Hulanda, pero nos tin un yamado di Dios pa nos pueblo. Anto e lokual ku nos ta hasi aki ta dis un pida di tur e otro mil kosnan ku Dios a pone den nos kurason pa nos pais, pa nos hendenan. Ke men di nos lo topa sigur pasobra nos ta zòrg esei. Ante dia nos lo pone live, viral pa nan mira ku nos ku Dios a uni pasobra Dios ta uni awendia manera Arthur a bisa un palabra prome ku Arthur bai Arthur a bisa nos mester bai pa e e macro anto manera sa Bijbel ta bisa bo tin e e e galiñanan ku ta kome bo ta pik bo tin un temporada ku bo ta pik pero awoki nos komo yunan di Dios ta yama pasobra nos ta águila ke men nos ta bula den laria. Ke men di Optima Holding ta un águila. Anto si Dios a hib'é einan, e ta hib'ele kaminda ku e ke paso ta esaki ta e tempu di e yunan di Dios. Pues nos ta konfia ku e Sneris Bank ta bai bin. Amen. Amen. Nos ta topa. Tur kos bon. Blessings. Danki Arthur. Felis nochi. Felis tardi na Kòrsou. Danki. Si. Bon, Oh my esei God. tabata Arthur Nivelak. Bo sa, bo sa kiko ta great ora ku bo ta skucha hende su kurason, ora bo sku hende ta papia, bo ta mira den su emoshon, bo ta mira ku hende e e ta e ta e ta e ta e no mester, e no e no mester, e no mester di, e ta bisa mi no mester supsidio di gobièrnu, un ta mi mester, amo a traha pa lokual ku mi tin, mi no mester. Bo sa anto hendenan asina aki ku en prinsipio no mester, pasobra nan a kre, nan a, nan a stu, el a studia na skol, e tin su trabou, e tin su entrada, pero e ta hasié pasobra e su kurason ta pa su pueblo. Anto esaki ta kurason pa e pueblo, esaki ta lokual ku mi ta haña grei di tin un hende manera Arthur aki. Dikon? Pasobra e ta motivá otronan. Pasobra awe un hende por a mir'é e ta bisa, Homber, e e, mi tambe tin un plan aki, hom. Bo sa, nan mi aserká Arthur, mi tin un idea aki, Mi tin un primu na unda ku tin tantu. Ban yuda otro. Pasobra kere mi, kere mi, no, bo tin ku para ketu n'esaki. Na momentu ku bo yuda un otro, na momentu ku bo sembra den bida di otro, e ta bini bèk. E prinsipio di sembra ei ta algu ku Dios a krea e ta. Loke ku bo sembra bo ta kosechá. Kere mi, hendenan ku ta dèk skonde, nan ke pa e kos kaba, nan ta wanta, nan ta, e, nan ta, e, e ta kaba, e ta kaba, pasobra e no ta wèrk, e no ta multipliká, e no ta sigui. Bo komprendé? Esei ta un mentalidat ku nos ta bisa di un un orphan, un mentalidat di un hende ku, un wérfano, ku tin ami, ami, ami. Pero hendenan ku ta, hendenan ku ta duna asina, bo sa tin ora no, por ta nan ta yega bèk na finansia, nan ta yega na pas, Nan tin trankilidat, nan ta subi kama drumi masha dushi mes, pasobra nan a nan a yuda e otro persona. Anto bo sa ki ta great? Ku ora bo topa e tipo di nan manera Arthur a siña. Bo sa ku pa motibu di e yamada ke tin den su kurason, e e e e e e doló ke el a mira, ke e ta e ta e ta e ta sinti, pasobra bo ta sinti e, ora ku bo ta traha tipo trabou asina ki no, Bo bo tin ku ta hopi duru bo por laga un tran tranche ora ku hende bin saka bo anto e splika bo kon su situashon ta. Mane bo ke me ame hoy ku mi ta ku no un tranche bo konosé mi ta hopi tranche mi ta kere laga Si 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 no pasobra mi ta mi ta mi ta pa ami wak ami no por ni papia ora aki pero e ta bon mi ta haña hopi hopi tristu ègt mi kurason ta hasi hopi hopi doló. di tende e situashonnan aki. Wak, mi ta tende di pobresa, bo ta tende di yen pida pida kos. Pero anto einanan mi ke para ketu. Nos, ami ta esun ku ta kere den reeduká. Nos mester reeduká shonnan. Si nos no reeduká, nos ta keda biba ku un mentalidat di wérfano. Mentalidat di wérfano ta tene nos na un kaminda ku nos no ta yamá p'e. Nos a papia over di e kos ei. Si bo tin shen florin no, no bai kum, no bai hasi un uña. Bo ke hasi uña ta bo por, ta bo mester sa, ta bo sèn. Pero si bo sa ku bo tin mester di paga algu òf bo tin ku kome, no hasié. No hasié pa bista di otro hende. Anto ora bo reeduká bo mes, bo ta bin komprondé ku bo tin balor. Bo balor ta bal mas ku tur e kosnan eksterior ku bo ke hasi pa otro hende mira. Bo balor ta algu ku abo tin, ku Dios a duna bo. Anto esei ta importante. Anto nos ta tempu, no ta tempu mas pa nos keda bisa mi bai skol, mi siña. Pasobra e kos ei no ta konta ku bo no a bai skol. Tur hende tin algu, nos tur, manera Arthur a bisa, nos ta, nos creador, nos shonnan, pasobra tin ora esei tambe ta hopi importante pa nos comprende. Nos a wordo crea dor di un creador. Anto bo sa kel a bisa? El a crea nos segun su imagen y semehansa. O bo ta kere den nos no tin nada cu nos por crea? Bo ta kere ku den bo no tin nada ku abo por krea? Si abo por krea un kos, ami krea, pasobra bo no mester krea henter e kas, pasobra bo no ta mester ta mèsla, elektrishèn, tur kos. No tin mester. Si abo por hasi un kos, ami ta hasi esun, Giovanni ta hasi otro, un kurpa ta diferente parti. Anto esei bo sa Pa ami mi mi kurason ta grita pa mi lugá, pa mi hendenan, kiko mi por yuda, anto den tur parti mi ta yama Dios danki pa Arthur, pa kada un persona ku ta hasi algu pa nos komunidat. Pero en bèrdat, shonnan, a yega tempu pa nos reeduká nos mes, i esnan ku ta reeduká kaba paso tin nos tin hopi profeshonalnan ku ta yuda, pero abo Pensa bo, por ta bo ta tin un droom, un soño ku bo ta keda logra dia bo ta ta chikitu, anto awoki tin pandemia, tin crisis, ta tempu pa awoki bo laga e soño bira realidat. Anto mi ke bisa tambe esnan ku ta fia sèn, esnan ku ta fia otro hende sèn. Wak, wak mi ta komprendé ku por ta bo ke gana mas tantu sèn. Pero pens'é, si e manera ku bo ta fia hende sèn anto bo ta oprimié e sèn ei lo no bendishoná bo tampoko. Pa como de? Pasobra p'esei tin ora hende ku tin sèn, pero nan no tin pas. Nan no tin pas pasobra e manera ku nan ta haña e sèn ei ta pone ku esei ta bin ku otro kos den bo bida. Esei ta un otro tópiko ku mi debe kuminsá awinochi mes. Pero si bo ta oprimiendo hende, pensa bo bon. Pensa bo bon pasobra e kos ei tambe ta bai tin un, bo bisa un kos ku ta bin bèk riba bo mes bèk despues di tempu. Sí, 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 sí. Ey, esaki tabata Shine a Light of. Shine a Light tabata tin un bia mas. Nos a conversa cu Arthur. Nos ta den expectativa pa e saneringsbank ey cu ta bay bin. Ami ta mira e bin caba. Sí, sí, e ta ey. Nos ta mira e ta bin caba. Nos lo keda den contacto cu Arthur. Te wak cu nos ta bin conversa cu Arthur por ta om de twee maanden asina ey. Wak cu e cosnan ta cana. Pa nos por sigui tene kos aki den, bo sa, kon bisa palabra na una, tene kos aki den kon e vervolg ta bai. Bon, ey, esaki ta tur kos pa awenochi. Otro siman nos ta bai tin un programa tambe hopi bon. Nos ta bai tin un programa tremendo otro siman. Nos ta bai tin un artista. Wak bo ta on, pa nan no tin un, pa nan no tin konta bo. No tin artista so, papi. No, pero nos ta bai tin un artista tambe. Ta bai tin un, ta bai tin basta hende, quiere decir. Nos ta bai tin un tópiko hopi interesante ku trobe ta yuda komunidat. Ke tópiko ta bai ta? E tópiko ta bai ta e e persona ki ta un, nan a kuminsá ku un proyekto kaminda ku nan ta bai yuda soledat den nos grandinan. Anto bosan ta kòrda, m'a mir'el awoy, nos ruman di zòrg ku kon kuido pa ansianonan. Tende, e proyekto aki ta spesial pa e nos ansianonan ku ta so. Anto tin un proyekto ku ta bai lansa, e ta bai ta otro siman, nan ta bai lans'el, anto djamars nan t'ei komo primisia serka nos, nan a aserká nos, anto nos ta hopi hopi kontentu di por aportá asina ki tambe na. algu ku ta yuda tambe pa baha e soledat serka nos grandinan. Ke men di keda pendiente anto ta bai tin un artista en bèrdat tambe ku ta parti di e proyekto, e proyekto ki ta un tremendo proyekto, bo sa lo tende mas, dus sintonisá nos djamars awor pasobra ta bai ta tremendo. Mi ke mi ke pidi bo un kos so, share e programa, share, share, share e programa pasobra nos ke pa yega seke hendenan ku tin e mogelijkheid pa yuda den e saneringsbank. Dus share, share, share pa yega na e hende korekto ku tin ku bisa, ey, ta un kos niki mai un soño pa hasi. Bon? Felis anochi! Blessings. Dios bendiciona bosnan. Un felis anochi, un felis atardi pa esnan na Kòrsou. Doei doei. Doei!